forstjóri Icelandair segir að skoða verði aðrar leiðir í kjaraviðræðum við flugfreyjur en enn sé ekki ljóst hvaða leiðir það séu. Flugfélagið gerði flugfreyjum lokatilboð í dag sem var hafnað. Seðlabankinn hefur lækkað stýrivexti sína niður í 1% og hafa þeir aldrei verið lægri. Lækkunin á að skila fólki og fyrirtækjum betri lánskjörum en ávöxtun og sparifé verður með minnsta móti. Saksóknari krefst 21 árs fangelsis yfir norðmanninum Philip Manshaus fyrir að hafa myrt stjúpsystur sína einungis af því að hún var múslími. Verjandi hans segir hann ósakhæfan og krefst sýknu. Karlmaður liggur þungt haldinn á Landspítalanum eftir að íbúðarhús í elsta hluta Akureyrar gereyðilegðist í eldi í gær. Mikinn reyk lagði frá brunanum og varð að rýma nærliggjandi hús. Kaupum minna drasl og notum minna plast, syngja grunnskólanemar og Daði Freyr Eurovision stjarna í barnamenningarlagi ársins. Fjórðubekkingar í Ártúnsskóla í Reykjavík segja að þau vilji bara hafa jörðina hreina. Gott. Staðan í viðræðum Icelandair við flugfreyjur er óljós eftir að samningafundi sem hófst í morgun lauk upp úr hádeginu á niðurstöðu. Haukur Hólm hefur fylgst með þessu máli í dag. Já, forstjóri Icelandair segir að nú verða að skoða nýja leiðir eftir að flugfreyjufélag Íslands hafnaði í dag tilboðið sem Icelandair segir vera sitt lokatilboð. Flugfreyjur segja hins vegar að þetta lokatilboð sé gamalt tilboð endur nýtt. Samninganefndir flugfreyjufélagsins og Icelandair komu til fundar hjá ríkissáttasemjara í morgun en á öðrum tímanum var fundi slitið eftir að flugfreyjur höfnuðu því sem Icelandair kallaði loka tilboð. Þetta tilboð er í rauninni keimlíkt í tilboð sem við höfum áður hafnað og er óásættanlegt, felur sér mikla launaskerðingu og auki vinnuframlag til framboðar. Forstjóri Icelandair er ósammála því að endurnýtt tilboðið hafi verið að ræða. Nei, það var mikla breytingar í þessu tilboði, þessu loka tilboði frá fyrri tilboðum og auknar launahækkanir á grunnlaun og ýmislegt þess háttar, þannig að við erum ekki alveg sammála því að þetta hefur verið endurnýjað tilboðið. Það voru talsverðar breytingar á þessu tilboði frá fyrri tilboðinu. Icelandair lagði mikla áherslu á að ná langtímasamningi fyrir hlutafund á föstudag þar sem afstaða verið tekin til hlutafjáraukningar. Við stefnum á að halda fundin og fara yfir þetta með okkar hluthöfum. Við erum búin að ganga frá samningum við tvær flugstéttir af þremur og munum bara fara yfir þessa stöðu með okkar hluthöfum. Áður en eiginlegu samningafundur gat hafist í morgun þurfti að útkljá fréttir sem birtust á forsíðum blaðana í morgun að Icelandair væri að skoða að fara framhjá flugfreyjufélagi Íslands. Flugfreyjur vildu fá skýr svör frá félaginu og barst yfirlýsing frá Boga að ekki hafi verið viðræður við önnur stéttarfélög. Eftir það þá auðvitað höldum við bara samtalinu áfram. En það er alveg skýrt að stéttarfélög eru félög launafólks með stjórnarskrárvarin réttindi og atvinnurekendur eiga ekki að vera að skipta sér að störfum stéttarfélaga og ég vona að þessar leikreglur á íslensku vinnumarkaði þær verða bara virtar. Kemur til greina að fara einhverju slíka leið? Nei, okkar fókus síðustu daga og vikur hefur verið á þessa samningaviðræður við þessar þrjár stéttir og við erum búin að klára tvo samninga og þetta er búið að kosta mjög mikla vinnu hérna hjá okkar fólki, þannig að fókusinn hefur algjörlega verið á þessa samningaviðræður en nú er komin upp ný staða sem að við erum bara að meta. Þú segir yfirlýsingu sem gáði út eftir að þetta var ljóst að nú er að skoða aðra leiðir. Hvaða leiðir eru það? Já, það var bara eftir að koma ljós. Eins og ég segi, við erum búin að vera fókusir á þessar viðræður og ganga frá samningum og við vitum í rauninni ekkert á þessu stigi hvaða leiðir það eru en við ætlum að bjarga þessu fyrirtæki og það er okkar hlutverk. Eins og fram hefur komið hefur Icelandair náð samkomulagi við flugvirkja sem að samþykktu samning sinn með miklu meiri hluta atkvæða í dag og við flugmenn sem greiða atkvæði samningin þessa dagana. Fyrri atkvæðagreiðslu lýkur á föstudag, rétt áður en hlutafundur Icelandair byrjar. Já, takk fyrir það, Haukur Hólm. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti sína í morgun í fjórða sinn í ár. Þess er vænst að lækkunin skili sér í betri lánskjörum fyrir fólk og fyrirtæki. Vextir bankans voru í 1,75% sem þá var sögulegt lágmark. Eftir lækkunin í dag verða meginvextir bankans 1%. Verðbólguvæntingar hafa ekki hækkað. Krónan er núna tiltölulega stöðug, þannig við getum gert það. Aðgerðin telst bein viðbrögð við áhrifum COVID-faraldursins en Seðlabankinn spáir 8% samdrætti landsframleiðslu í ár og að atvinnuleysi yfir árið verði að meðaltali 9%. Vaxtalækkuninni er ætlað að flýta fyrir efnahagsbata
sem bankinn spáir að hefjist á síðari hluta ársins. Með lækkuninni væntir bankinn þess að vextir á lánum til heimila og fyrirtækja lækki. Ef þú ert að breytilegum vöxtum þá hefur þetta áhrif, ef þú ert að föstum vöxtum þá hefur það eins bara sjálfur sér ekki áhrif. Þannig að þetta fer óbúslega mikið eftir í rauninni hvernig lán bæði heimil og fyrirtæki eru með en fyrir mjög marga mun þetta hafa áhrif. Mikil ásókn hefur verið í endurfjármögnun íbúðalána undanfarna vikur, enda vextir lækkað umtalsvert síðustu mánuði. Þannig hefur fólk geta nýtt sér lægri vexti til að auka ráðstöfunartekju sínar og er mesta ásóknin í óverðtryggð lán með breytilegum vöxtum. Ef við lítum á núverandi vaxtakjör stóru viðskiptabankana eru vextir á óverðtryggðum lánum á breytilegum vöxtum á bilinu 4-4,2%, verðtryggðir vextir 2,3-3,1% og vextir á yfirdráttarlánum eru 9,5%. Allir bankarnir eru samkvæmt svörum frá þeim í dag að endurskoða sína vaxtatöflur í ljósi ákvarðana Seðlabankans. Að öllu óbreyttum ættu þessir vextir að lækka á næstu vikum enda yfirlýst markmið Seðlabankans að svo verði. Svo er það hin hliðin á peningnum því þeir sem eiga sparifé eiga orðið sífellt erfiðara með að ávaxta fé sitt. Þannig eru innlánsvextir á óbundnum reikningum einungis 0,05-0,10%. Það borgar sig því tæplega að geyma peningin á slíkum reikningi. Og það er kannski ekki auðan garða gresja endilega í þessu árferði. Og núna þegar vextir eru að lækka þetta haft greiðlega áhrif það er erfiðara að ná sér í ávöxtun á fjármagninu sem í dag heldur en að var. Í Kastljósi kvöld verður rætt við Ásgeir Jónsson seðlabankastjóra stöðu efnahagsmála. Seðlabanki kynnti í dag kolsvarta þjóðhagsspá. Neyðast í almannavarna verður aflétt á mánudag. Sóttvarnalæknir sendi heilbrigðisráðherra í dag minnisblað rýmkun samkomubanns frá þeim tíma. Einn greindist með COVID-19 hér á landi í gær, sá var ekki í sóttkví. Hann greindist hjá Íslenskri erfðagreiningu og býr á höfuðborgarsvæðinu. Sóttvarnalæknir segir að búast megi við að áfram greinist einstaka smit í samfélaginu. Hann segir mikilvægt að fólk haldi áfram sínum persónulegu smitvörnum. Það gildi líka eftir að slakað verður á 2-metra reglunni eftir 25. maí. Við þarf að segja þess að einstaklingsbundnu sýkingavarnir, þó sem vel hendurnar, nota spritt, svona hafa fjarlæðin í lagi, vera ekki að snerta hluti sem að veit ekki hverjir hafa snert áður og svo framvís, passa sig á þessu. Þetta gildi náttúrulega bara sýkingar almennt og það eru fullt af öðrum veirum og sýkingum þarna úti sem við getum veikst af alvarlega líka. Réttarhöldum lauk í dag yfir hinum norska Peter Manshaus sem hefur játað að hafa myrt stjúpsystur sína. Saksóknarinn krefst 21 árs fangelsis yfir honum en verjandinn telur Manshaus ósakhæfan og krefst sýknum. Réttarhöldin hafa staðið yfir í tæpan hálfan mánuð. Manshaus drap 17 ára múslimska stjúpsystur sína í bænum Berum í ágúst síðastliðnum og fór svo vopnaðurinn í Moskvu í þeim tilgangi að myrða eins marga múslima og mögulegt væri. Hann var stöðvaður áður en honum tókst það. Hann hefur játað verknaðinn á sig en segist hafa verið að beita neyðarrétti til að koma í veg fyrir valdayfirtöku múslima. Hann var þar undir áhrifum róttækra skoðana Brentons Tarrants sem drap yfir 50 manns í árás á 2 moskur á Nýja-Sjálandi í mars í fyrra. Jóhann Överberg, saksóknari, segir ljóst að Manshaus sé og verði áfram hættulegur. Refsilöggjöfin réttlæti ekki morð í pólitískum tilgangi. Hann hafi ekki sýnt neina miskunn þegar hann drap varnarlausa stjúpsystur sína og sýni enga iðrun. Því sé rétt að dæma hann til þyngstu mögulegra refsingar 21 árs fangelsi og að hann setji inni að lágmarki í 14 ár. Verjandinn krafðist hins vegar að Manshaus yrði sýknaður, þar sem vafilja ekki á að hann væri sakhæfur. Frekar ætti að dæma hann til vistunar á geðsjúkrahúsi til að vernda samfélagið gegn ofbeldisverkum. Búist er við að dómurinn verði kveðin upp í næstu viku. Skrifstofustjóri Alþingis segir að taka beri niðurstöðum úr könnunum starfsumhverfi Alþingis mjög alvarlega og niðurstöðurnar síður sláandi. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segir könnunina vekja upp fleiri spurningar en svör. Forsætisráðherra segir niðurstöðurnar ekki koma á óvart. Í niðurstöðum könnunar á starfsumhverfi Alþingi sem birtar voru í gær sagðist 1/3 þingmanna hafa orðið fyrir einelti vegna starfsins eða kynbundnu áreiti. 16% sögðust hafa orðið fyrir líkamlegu ofbeldi í tengslu við starfsitt. Ég verð að játa að það kom mér óþægilega óvart. Mér finnst þetta bara eitthvað sem við verðum að taka á. Við má taka mjög alvarlega.
Stofnu hefur verið jafnréttisnefnd tveggja þingmanna og tveggja starfsmanna sem falið hefur verið að fylgja eftir niðurstöðunum. Ragnar segir að einnig þurfa að vinna að breyttri menningu. Það sem hafi áður þótt ásættanlegt sé það ekki lengur. Þótt Alþingi sé vissulega óvenjulegur vinnustaður eigi fólk sem vinnur þar ekki að sætta sig við að eitthvað annað gildi þar en annars staðar. Við eigum ekkert að vera með meiri þolinmæði heldur en aðrir og það er mjög sláandi til dæmis hvernig tölurnar eru varðandi þingmennina og það er í raun og veru alveg sérstakt úrlausnarefni. Þingmaður Sjálfstæðisflokksins segir að könnunin segja honum ekki mikið og hún veki ef til vill upp fleiri spurningar en svör. Ekki sé ljóst hvort sé að ræða einelti eða ofbeldi innan veggja Alþingis eða gagnvar þingmönnum úti í samfélaginu. Ég held að það sé mjög algengt og var vitað fyrir hann og þurfti eitthvað könnun til að auðvitað vera þingmenn fyrir áreiti, alls konar áreiti og ofinbjörnum stöðum og það hefur alltaf fyllt því. Á sig ég sé afsaka það en þetta kannski snýst bara hegðun fólks almennt. Fulltrúi jafnréttisnefnd þingsins segir nauðsynlegt að breyta menningun á Alþingi og er sannfærður að það sé hægt. Og það gerist ekki nefn menn síðu sammála og það þarf ákveðu traust manna á milli til þess að breyta þessu. Því þetta er svo rótgróin kultúr sem hér hefur fengið að þróast við miður. Forsætisráðherra segir niðurstöðunar ekki góðar en þær komið sér því miður ekkert sérstaklega óvart. Þingmenn beri ábyrgð á því hver verði næstu skref. Það hlýtur auðvitað að vera í höndum hvers og eins okkar sem gegnum þeim embættum í öllu falli að við förum yfir okkar framgöngu innan þingsins og metum það af einlægni hvað við getum gert betur. Guðni T.H. Jóhannesson og Guðmundur Franklín Jónsson skiluðu í morgun meðmælum í norðaustur kjördæmi fyrir forsetakosningarnar í næsta mánuði. Þeir hafa nú skilað inn listum í öllum kjördæmum en yfirkjörstjórnir eiga eftir að staðfesta listana og koma þeim til ráðuneytis. Framboð til embættis forseta Íslands teljast ekki gild fyrir skilað hefur verið tilskildum fjölda meðmælanda. Engin annar frambjóðandi skilaði inn lista í norðaustur kjördæmi í morgun. Öfgar eru víða í veðri þessa dagana. Undanfarin sólarhring hefur mátt sjá dæmi hitabylgju, flóð og risastór högl sem hafa valdið tjóni. Mikil flóð hafa verið í miðvesturríkjum Bandaríkjana undanfarið þar sem ringt hefur stanslaust frá því á sunnudag. Flytja þurfti fólk á brott í nokkrum bæjum í Ohio þar sem vatnsborð var farið að hækka. Einnig flæddi í Chicago og varð aðal útsýnisstaður borgarinnar Willisturninn rafmagnslaus af þeim sökum. Mestu flóðin voru þó í Michigan þegar tvær stíflur brustu með tilheyrandi flóðbylgjum. Flytja þurfti 10,000 manns á brott og víða var vatnsborðið hátt í 3 metrar. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í ríkinu. We've never really seen something that's been quite this extravagant as far as floods and anything around here. Mikil hitabylgja hefur verið í Ísrael undanfarna daga og reyndi fólk að kæla sig í sjónum. Í gær þegar þessar myndir voru teknar mældist 43 stiga hiti á nokkrum svæðum og búist er við 40 stiga hita fram eftir vikunni. Stjórnvöld afléttu þá skyldu að vera með grímur tímabundið vegna hitans. Mikill skógareldur braust út nærri borginni Elat og tók sólarhring að ráða niðurlögum hans. Svæsið Hagljel gekk yfir miðhluta Serbíu í gær. Kornin sem voru á stærði tennisbolta skemmdu bæði gróður og bíla. Íbúar sögðust aldrei hafa séð svo stór högl. Stormurinn stóð í klukkutíma og að þeim tíma mældist gríðarleg úrkoma sem olli líka flóðum á nokkrum stöðum. Í dag hófst rannsókn á eldsupptökum í einu af elstu íbúðarhúsum Akureyrar en það eyðilagðist í eldi í gærkvöld. Rýma þurfti næstu hús og litlu munaði að eldur læsti sig í trjágróður í innbænum. Einn var fluttur á Landspítalann í Reykjavík þar sem hann liggur þungt haldinn. Húsið við Hafnarstræti 37 er byggt 1903 og er eitt af gömlu timburhúsunum í innbænum á Akureyri sem hafa merkasögu að geyma. Það er mikill eldsmatur í húsi sem þessu og það var alelda á skömmum tíma. Þannig að þessi gömlu hús eru náttúrulega alveg hræðilega við í svona brunnum af því að hérna, eldurinn fer bara allt inn í veggjónum og erfitt að ráða við eitt eða neitt sko. Hjón í næsta húsi tilkynntu eldinn, en þá var talið að einn maður væri inni í brennandi húsinu. Þau gerðu allt sem við þeirra valdi stóð til að ná sambandi við hann og börðu á dyr og glugga meðan þau biði eftir slökkviliðinu. Þau treystu sér ekki til að lýsa reynslu sinni í viðtali. Okkar vinnulag er bara alltaf númer 1, 2 og 3 bjargað með aðslíðum. Það er bara slangan er dregin út af bílum og sett í dælingu og farið inn og reyna að
komast að hvort það væri fólk inni sem var í þessu tilfelli. Reykkafarar fundu manninn meðvitundarlausan og liggur hann nú þungt haldinn á Landspítalanum. Það voru ekki fleiri í húsinu. Húsi stendur innan fleiri gömul timburhús og voru næstu hús sunnan við það rýmt en norðan gola var þegar eldurinn kviknaði. Mikinn reyk lagði allan innbæinn og í dag þurfti að þrífa íbúður í Hafnarstræti 35 sem höfðu fyllst af reyk. Og hann náttúrulega smýgur inn allar opnar rifur sko. Það var kominn mikill eldur í gróður í brekkunni hér á bakvið húsið og tíma óttaðist slökkvilið að sáeldur bærist í næstu hús. Á hvernig tímapunkti þá hafði maður alveg vissulega áhyggjur af því að eldurinn geti breiðst hratt út hérna í svona snarbrattri hlíðinni og ef hann hefði farið þarna mikið ofar í trén og annað þá hefði það geta orðið starra vandamáli á. Á þriðja tímanum í dag kom teymið frá rannsóknardeild lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu og mannvirkjastofnun til að rannsaka eldsupptök. Rannsókn stóð enn úr rétt fyrir fréttir. Byggingarstjóri hótels Reykjavíkur við Lækjargötu segir að lagt hafi verið í mikil útgjöld við að tryggja öryggi vegfarenda. 22.000 krónar leyfisgjald sé alls ekki allur kostnaðurinn við lokun tveggja akreina. 7 milljarða framkvæmdir við Hótel Reykjavík hafa að mestu verið stöðvaðar vegna efnahagsástandsins. Fram kom í fréttum í gær að verktakinn hafi aðeins þurft að greiða tvisvar sinnum 22.000 króna leyfisgjald fyrir tveggja ára afnót af tveimur akreinum Lækjargötunnar sem enn eru lokaðar. Byggingarstjórinn segir af og frá að það sé allur kostnaðurinn. Það bara er ekki akkurat þannig. Innan þessa svæði sem við höfum eru 8 bílastæði. Fyrir þau borgum við borginni í gegnum bílastæðasjóð 108.000 á mánuði. Og það erum við búin að gera 3 ár. Þannig að það eru nú nokkra milljónir konar í borgarsjóð fyrir þetta. Til þess að tryggja öryggi vegfaranda og þeirra sem eru að byggja á húsið, þá þurfum við náttúrulega athafnasvæði. Þú þekki það og þið öll ef við þurfum að setja saman eina litla kommu og frá IKEA. Þið þurfum við jafnvel allt stofugólfið til að setja hana saman. Það athafnasvæði hafi verið hannað af verkfræðistofu í samstarfi við borgina. Það kostaði byggingar aðiland það bil 15 milljónir að koma því öllu upp. Og við metum að taka niður. Við höfum fært það til í samandi hérna, menninganótt og annað. Fornleifa uppgröftur hafi auk þess kostað verkefnið 100 milljónir. Ólafur segist ekki hafa orðið var við umferðarhnúta eða óhöpp við það að beina umferð aðra leið og hann segir borgina munu græða á öllu saman. Þessi bygging með byggingarleyfi skjöldunum og fastegjöldunum fyrstu 10 árin er að skila í borgarsjóði 1000 milljónir. Innan borgarinnar stendur til að breyta þessu 22.000 króna leyfisgjaldi sem yrði yfirleitt til hækkunar enda þykir það lágt. Ertu ósammála því? Já, þetta leyfisgjald, þetta er A4 bréf og eitthvað hefur jú kostað starfsmann að fylla það út. Ég ætla ekki að segja þetta hvort við finnst leyfis sem slíkt dýrt eða ekki, sko. Því að ég veit að við erum að, eins og við erum að þylja upp fyrir, leggjum mjög mikinn kostnað til að geta gert þetta. Umhverfissjónarmið eru fjórðubekkingum ofarlegi huga á samt aða Frey í barnamenningarlagi ársins. Í Ártúnsskóla í Reykjavík vilja krakkarnir hreinni jörð og fleiri rafbíla. Við erum á tónleikum hjá Daða Frey. Við vorum að hjálpa honum að semja lag. Já, við sendum inn svona það sem okkur langar að hafa í laginu. Við getum brosa meira, lusta meira börn, vatna fleiri trjám og stúðsótt í öll. Við skrifum alls konar hluti sem að ef að við myndum ráða þá gætum við breytt, þá vildum við breyta þessum hlutum. Kaupum minna drast, notum minna drast, verum góði kvönda drast, hvernig væri það? Við sendum líka inn að það væri fleiri Harry Potter bækur en það kom ekki í laginu. Og að henda minna drastlut í jörðina. Pössum jörðina, getur alltaf það, hvernig væri það? Ég skrifa minna plast. Ég skrifa fleiri rafmagnsbíl og ódýrari. Og af hverju? Því að rafmagnsbílar þeir menga miklu minna og mér finnst þeir vera allt og dýrir. Það væri næs eða það væri alltaf sumar og Pokémon væri til Charlie. Það væri næs. Eða það væri alltaf sumar og Pokémon væri til. Það væri næs.
Sigurður Jónsson veðurfræðingur spáir rigningu víða á landinu í kvöld en það stytti upp þegar líður á nóttina. Suðlæg átt víða gola á morgun eða kaldi og skúraleiðingar landi sunnanvert en þurft og bjart norðanlands. Hiti á bilinu 6 til 16 stig hlýjast landi norðaustanvert. Sigurður segir okkur nánar af þessu þegar að Einar Örn Jónsson hefur flutt íþróttafréttir. Íþróttastjóri streymisveitunar Viaplay segir fyrirtækið ætla að stækka og dafna hér á landi. Veitan hóf beinar útsendingar frá þýska fótboltanum hér á landi liðna helgi. Forstjóri Sýnar segir stjórnvöld verða að jafna leikinn. 3 af 6 koronavírus smitum í ensku úrvalsdeildinni helgina reyndust vera hjá liði Watford. Troy Deeney fyrirliði liðsins neitar að mæta á æfingar af ótta við smit. Og íbúar Bergamo og Ítalíu eru lítt hrifnir af því að ítalski fótboltinn fari af stað að nýju. 14.000 íbúar borgarinnar hafa látist í faraldrinum en mörg smit má rekja til stuðningsmanna fótboltaleiðs borgarinnar. Helstu að tríði fréttana. Forstjóri Icelandair segir að skoða verði aðrar leiðir í kjaraviðræðum við flugfreyjur en ekki sé ljóst hvaða leiðir það séu. Félagið gerði flugfreyjum lokatilboð í dag sem var hafnað. Seðlabankinn hefur lækkað stýrivexti sína niður í 1% og hafa þeir aldrei verið lægri. Lækkunin á að skila fólki og fyrirtækjum betri lánskjörum en ávöxtun á spari því að verðu með allra minnsta móti. Saksóknari krefst 21 árs fangelsis yfir norðmanninum Philip Manshaus fyrir að hafa myrt stjúpsystur sína einungis af því að hún var múslími. Verjandi hans segir hann ósakhæfan og krefst sýknum. Karlmaður liggur þungthaldinn á Landspítalanum eftir að íbúðarhús í elsta hluta Akureyrar gerir eyðilegðist í gærkvöld. Í eldi mikinn reyk lagði frá brunanum og varð að rýma nærliggjandi hús. Kaupum minna drasl og notum minna plast syngja grunnskólanemar og Daði Freyr Júrúvisun stjarnar í barnamenningalagi ársins. Fjórðubekkingar í Ártúnsskóla í Reykjavík segja að þau vilji bara hafa jörðina hreina. Nú víkur fréttastofan fyrir íþróttum veðri og Kastljósi og við minnum á tónleika sem verði í beinni útsendingu frá Hörpu klukkan 8. Það sem að Hallveig Rúnarsdóttir syngur með Sinfóníuhljómsveit Íslands, meðal annars aríur úr óperum Mozarts. Þá tónleika eins og allt annað efni okkar verður að finna á RÚV appinu. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Þessum fréttatími lokið, verði sæl. Á RÚV í kvöld. Sinfóníuhljómsveit Íslands í beinni útsendingu flytur meistaraverk eftir Mozart, meðal annars 3 aríur úr óperum hans í flutningi Hallveigar Rúnarsdóttur.